No, to teraz mogę już oficjalnie powitać. Witam pięknie, ja jestem Niklaus, to jest Beta The Division, jest ze mną Mdek. Cześć Mdek. Cześć, witam, cześć. No i tak, po pierwsze, to jest gra od Ubisoftu, także nie obyło się bez tradycyjnych problemów, typu, że przed chwilą Mdek ginął nam tutaj w odmętach mapy. No, ale to jest, moi drodzy, The Division, ustawienia są, no, ultra tam superowe, jest śnieg, są odbicia na wodzie, no jest, no graficznie jest, mi się kojarzy z Assassinem Unity, nie wiem, tego w Londynie nie grałem, no to jest ten silnik, także czego tu się spodziewać. Są tu oprócz nas też, warto powiedzieć, inni gracze, my z nimi możemy gadać, możemy z nimi współpracować, ale oni niestety habla y no español, także... No to my idziemy generalnie. To my idziemy. Co, zrobimy taką pierwszą misję jakąś. Dokładnie. Tutaj widzę jakaś najbliższa Assault the Stronghold. Warto też powiedzieć, że beta wystartowała 50 minut temu, w piątek o godzinie 13, a będzie trwała do kiedy? Do 29, czyli do niedzieli, ale do której godziny nie wiem. To jeszcze nie wiemy. No, mogę już tutaj mogę już dobra, celować z broni. Tak jest. Powiem ci, że kurde, no miejscówka jest tu całkiem sympatyczna. No mamy tak. 3 rodzaje broni, tak? To wygląda troszkę jak bytom bobrek. Takie Trochę. podobne, a powietrze takie trochę jak na Radzionkowie. Jak No, nahajcują. Jak się sztachnie, to Jak tak się trochę sztachnie, to czuć. jak cigaretą bez filtra. Elegancko. Kurde, ale miejscówki są sympatyczne. Ale dzisiaj jest muszę powiedzieć. 29. Aha, no, do niedzieli w każdym razie Do trwa ta... 31. No, może, co no, ja powiedziałem, no, do no, no, 29 się zaczyna. Dzisiaj jest 20. A, tak. No, dobra. O, co to? Cywile? Tu Można- też są cywile, także nie możemy dostrzelać, albo nie musimy, nie wiem już sam w sumie. Możemy się przejść, porozglądać, Możemy. zobaczyć, poeksplorować. Mi to bardziej na No to most chyba- na Halembaruda wygląda. No, może być. No, zaraz graficznie chyba nie, będzie- graficznie O, ładnie, Chelsea. estetycznie. Można No. tutaj, na cytryly się przeskakuje murki. A spacją się chowasz, no to całkiem sympatycznie. No, ten cover system taki, też na padzie by się może grało wygodnie, ale jeżeli tu inni będą grali na klawiaturze, myszce, to ja tutaj pada nie podpinam, bo to wtedy wiadomo, że no, celowanie jednak jest trochę bardziej opóźnione niż na klawiaturze i myszce. No pewnie, no. Czy można zresztą zastrzelić masz większą cywila? O, jak precyzję. się na nich naceluje, to oni są cali wystraszeni. Na zielono, no. Dobra. Chelsea. Chelsea. O, Chelsea. Ja Discovery myślałem, że my Chelsea. są w Nowym Jorku. Ładnie. Znaczy, to jest dzielnica jakaś chyba, nie? Niech będzie. Niby. Niby Dobra, tak. nie wiem, możemy poeksplorować, tak szczerze powiedziawszy. Możemy. Możemy W ogóle mamy tu jakąś przejdziemy się mapę. tędy, chodź tędy przejdziemy. Ej, widziałeś co się dzieje jak się da M? No wiem, właśnie fajnie Hopie, wygląda. hopie. Zajebiście to Hop wygląda. na hopie. No. Całe hop na miasto. hopie. A co to znaczy? Jest tu legenda na tej mapie? Legenda Zobacz. jest. Mamy coś takiego, że te chyba encounter to są chyba takie misje poboczne, a nasza główna misja to jest Ojej. Ale co to znaczy jak jest taka, ta czerwona taka zona, to co to jest? Że to jest przez wroga jest zajęta, chyba- czy co? Nie, mi się wydaje, że to jest chyba jeszcze miejsce, przez które nie możemy przejść. Aha. Że to jest na takiej zasadzie. Missions- Bo widzisz, zobacz sobie te 3 mapki, znaczy te 3 punkty zielone, No, które no, są no. zaznaczone. Zobacz, one są właśnie tylko i Aha, wyłącznie w tym Winomancer mi obrębie, tutaj w którym- pisze, że czerwone to są zakaźne strefy. No, właśnie. No to już No mamy dobra. wszystko jasne. Proszę. No dobra. Sami, kurczę, profesjonaliści. Tak. Dokładnie, tutaj jakby ktoś na YouTubie nie wiedział, bo to się dzieje na żywo na hitboxie. Wiem, że jakość może was zmylić, ale teraz na hitboxie są w tak wysokiej jakości streamingi, że można bez problemu wrzucać je na O, tubkę. mamy tutaj, kurde, tych. Wybacz, że ci przerwałem. Faktycznie, ale mamy wrogi tutaj są. Wrogów, więc Czekaj, zaczajmy powolutku się. do nich podchodzimy, co? Dobra, ja sobie MP5 wybiorę. To tak, Ja mogę już strzelać. Czekaj, ja rzucę granatem. no to wal. Wal granat, a ja oszczelam jakby co. Ło! Ciul. Ło kurde, oni mocni są, uważaj! O, pomocy! Ło! Pięknie. Dobra. Dobra, No cover system zjebiśmy. działa fajnie, w ogóle jak się do winkla podchodzi, to się taka strzałka robi, że można albo wybiec, albo za drugi winkiel przejść. Alarmy się powłączały. A czy No, jest fajnie to ślizg? wygląda. Bo ja lubię bardzo ślizgi. O, tu znaczy coś jest mamy. takie podbiegnięcie. Radio coś tam. 300 exp. Radio Showrant.
O, Mogę coś z tym zrobić? Collect. No możesz spoko. to wziąć. No, bo warto też powiedzieć, że tutaj w sumie są takie dość, ja to pokażę może, warto powiedzieć, że są dość rozwinięte elementy RPG. Tutaj sobie mamy abilities, idziemy w 3 klasy, w medyka, w takiego, jakby to powiedzieć, technologa i w No. security, no, czyli Dokładnie. jak to się goda po naszemu, wachtysz, albo Wachtysz. wachmeister. No, ja tutaj jako cieciu, znaczy jako technik, kurde, jako technik robię, tylko że tutaj wszystko mamy to na razie poblokowane. Mamy też talenty i perki, ale to jest wszystko w becie zablokowane, no ale jest tutaj, jak widać, tych opcji rozwoju dość sporo. Można wejść na dach auta. No, Fajnie. można się powspinać. Pani czarna, proszę stąd. Wydupiej! Stop shooting, same team! O, jesteśmy na 12th Avenue. Grove Street, home. No, na razie spoko, na razie No spoko. jak na razie sympatycznie się biega i powiem szczerze, fajnie się eksploruje. Całkiem Ale miło. Zobaczymy. A tam biegnie szczur jakiś. Tak jest, szczele. Leży. Tu już ci peta w dupi teraz. Do chałupy. Nie no, ładne, no na razie spoko. O, tam chyba już mamy kolejnych wrogów, jak można zauważyć. Może to nie wygląda tak superancko, jak wyglądało na tych pierwszych trailerach, ale to chyba tylko dzieci wierzyły małe i głupie, że to tak będzie. Dobra, patrz. No jak, idzie kucnąć czy coś takiego? Nie, chyba nie. Kurwa. Takie średnia nowa generacja. Wow, A oni tam chyba do cywilów walą. A, w ogóle Chodź, tu jest chodź tak bliżej. fajne, że sobie na przykład nacelowuję na auto i pokazuje mi się spacja i ja tylko ja tak przytrzymuję samo i on mam. sam dobiega do niej, nie? Tak. Dobra, to oszczelamy tam tych chopków, nie? No ja mogę ich oszczędzić. ciulomy. To co, na 3-4? Czy 4. No i wszystko. Jeszcze jest kilku. Dobra. Wow, ja się muszę skipać. To są jakieś takie menele w ogóle. Okej, leży i coś... Dobra, ja tutaj podbiegnę jeszcze sobie. Tu jest kilka. On jest taki... Wow, ej, Aha, on to jest jakiś taki lepszy. mocny, no. Tak. To go zabijamy. Dobra, leży. Dobra. Fajerancko. No i Co mu tu spoko. mamy? Coated backpack. No to wezmę, czemu nie? Coś tu leży z tego gościa? Też nie. Dobra, chyba będziemy mogli tutaj wejść w takim wypadku. Czekaj, a tu coś leży. Examine. Take all. Inventory. Looted in press, escape, go O. inventory, equip looted items. Aha, inventory. O. Ja tu coś tutaj zebrałem. Weapons. Aha, bo tu mamy też takie inventory. Tak, tu Taki masz też- koop to nie żadne MMO, ja nie rozumiem. Tu masz też Ale- broń do wzięcia, jak chcesz. To chodzi o to, że jest tutaj dużo elementów MMO, typu rozwijanie Tak, postaci i tak dalej, no to nie o to chodzi, że... Czekajcie, bo ja tu coś niby wziąłem. Armor. Aha, bo tu sobie klika się i można sobie wymienić. No ja sobie na przykład wezmę No. to, equip, jakieś takie nakolanniki i one są lepsze niby. Tu mogę mieć... Aha, bo mam tak, M4, MP5, Berettę i ten. Ile FPS-ów wyciągam? Panie czarny pasterzu, no nie mam miernika, ale wygląda na jakieś 1 000 000. No działa super płynnie, no nie powiem wam jak z optymalizacją, bo mam jeden komputer i do tego no bez kozery powiem, że jest dość tak mocny nawet. No ja, ale no- ja mam średniej klasy kompa i powiem wam szczerze, że chodzi póki co ze streamem sympatycznie. No ja też, ja w tym momencie streamuję i nagrywam jednocześnie, a i tak mam bardzo dużo klatków, także Tam byłeś No na jest wprost wziąć sobie spoko. broń? Idę zobaczyć już. To tam możesz lecieć, a ja już wyznaczam nam kolejną... Pójdziemy sobie do kolejnego tego Dobra. punkciku. I zrobimy wszystko po drodze, no nie? Jest ładna, no gra jest ładna, gra jest, znaczy, no, nie wystartować raczej będzie o tytuł najładniejszej gry roku 2016, ale jest, no, ma to wszystko, co powinna mieć, no, jest bardzo estetyczna. No, zgodzę się. To jest ten silnik, ogóle- jak już mówiłem, który był w Assassinie między innymi, ale zmodyfikowany, no i no, na pewno działa to lepiej niż Assassin, to już mogę na tą chwilę powiedzieć, bo Assassin działał tragicznie, no to działa bardzo spoko. Zdecydowanie i w ogóle też tutaj odległość jest naprawdę faktyczna tak jakby, bo A, to jeżeli ja, mamy no, przejść... no, no.
przejść, jeżeli mamy przejść faktycznie te pół kilometra, to faktycznie jest tak, jakbyśmy mieli niby w rzeczywistości przejść pół kilometra. No to... To ja jeszcze może tak dla porządku pokażę ustawienia, jakby ktoś był zainteresowany. Jest dużo opcji bardzo. No ja tu mam tylko rzeczy typu tam anti-aliasingi jakieś superowe, temporal AA, post FX, AAAB, HWDP i tak dalej. To ja to nie mam na najwyższe, a tak wszystko jest... No tutaj na przykład jeszcze te streaming distance mógłbym sobie ustawić na wyższy, ale to już takie... Opcji jest dużo. Jest dużo opcji do ustawiania, także widać, że nie jest to jakiś tandetny port z konsoli najprawdopodobniej. Dobra, ustawiłem ten streaming distance, teraz dalej będą się obiekty wyświetlać. Ja mam tylko... O! Jak to zrobiłeś? 2 razy spacja. Rzeczywiście. No, ciekawe. Zrób, żeby FPS było widać. No nie zrobię tego tym bardziej, że to jest beta, także komendy na FPS-y no nie liczyłbym na to. Ale Da jest... się tu w ogóle coś znaleźć tak po prostu? Chyba tak, ale No, na nie przykład tu nie są wierzę, hasie. żebyśmy się musieli właśnie w śmieciach szukać. Dobra, no ale no to co, lecimy na ten encounter. No kolejny, lecimy, zobaczymy, lecimy. co tam jest do zrobienia. I to jest postaramy się- tutaj, ale- moi o, drodzy- Fajnie to wygląda. Co? Widzisz to, te samochody? Jak to zarobiście wygląda. A, no te cienie, faktycznie. To jest tak, że oprócz nas tutaj moglibyśmy grać w większym składzie, bo tam jak było widać na początku, oprócz nas są też jeszcze inne ludziki, nie? Tak, oczywiście. Tylko, że Można oni nawet solo no grać. byli mało kooperatywni, ale tak to można by tu było, no jakby policzyć tych wtedy, to byłoby nas 6 już tutaj, nie? No, coś tak przynajmniej. I można by było grać w takiej zorganizowanej grupie, także polecam, jak ktoś ma betę, sobie to przetestować. No ale oni tam tylko espanol, a my ino Znaczy, po można naszemu, albo Ej, po można polsku, tu wejść, także... zobacz. W ogóle dostałem jakieś critical hit damage, coś mi tam ja tak wzrosło. Samo, ja tak samo dostałem. O, co to jest? No i co? No i I nic? wszystko? I nic. Aha. Nie no, spoko, nie? Ej, No. a tu idzie wejść. O, Hopie, hop na hopie. Tu idzie No tu normalnie, widzisz. jak w Asasynie po tym mieście bez mała łazić. zajebiście. Tu mamy drabinkę. Wow! Spadłeś? Tak, ale chyba nic mi się nie stało takiego. Tu Nie, coś no, do na razie znalezienia jest? elegancko. Chyba nie. Nie, to po prostu skrót, nie? No, że nie musimy dupić tam uliczkami, tylko możemy sobie naokoło przejść. Tu jakieś gołębie od furgły? Właśnie patrzę, A idzie tu patrzę, zejść czy jakoś? jest tu jakieś przejście. O, jest, tu faktycznie, patrz. O co chodzi w tej grze? Żeby wygrać i żeby uratować świat od złego. Jak w Tak każdej jest. grze. Jak w każdej innej. Dokładnie. No można sobie tak Jeszcze fajnie 200 metrów. zjechać. Fajnie, podoba mi się. Tylko dużo biegania póki co. a Dużo mało biegania. Takiego, tak, mało takiego na przykład, no nie wiem, a tu jest jakiś przedmiot, tu jest jakiś przedmiot. Czy dziołchą idzie grać? No ja właśnie gram. Znaczy, ja wiem, że ona jest taka mało urodziwa, ale to jest kobieta. To jest kobieta, gram kobietą. O, Postać się Pensylwania. nie męczy od sprintu. Świecące kółeczka, żeby snajper miał łatwiej. To mi się podoba, te napisy takie, co wyskakują. Tak, no. to A tam też ciężarówka mi z się podoba. Coca-Coli w ogóle stoi. No faktycznie. Happy Holidays. Be merry, Happy drink. Holidays. O, ej, mamy Happy tutaj... holidays. Ciulomy! Sympatyczny. Porobieni. Porobieni. Dobra, musimy tam przejść przez tego, oni tu chyba nic nie mają. Nie, Oni tu dobra, zwłoki to- okradali hieny. Albo się grzali przy tym guliku. Chodź. Lecimy tutaj. Piękna Bella Enter trigger a Fantastica. recon pulse that marks hostiles and allies. Aha, okej. O kurde, tutaj będzie akcja, coś czuję. No to tak akcjowo wygląda ta miejscówka. Nie ma wrotek. Co to za gra? To jest takie trochę Call To of jest Duty, Minecraft nowy. trochę Minecraft, trochę Toka Race Driver. Jest tu coś? O Pa, kurde, pieseł tu idzie. chyba- Nie, nie zabijaj. Ładny piesek. Ale jest jak ten- reaguje, To jest chyba ten pies... Waruj! To jest ten pies z Ale- Call of Duty chyba. ale jaka, ale jaka reakcja, fajnie, że tak zareagował. Ja. Podoba mi się. Jak na razie wygląda jak nic tego szczególnego symulator Brooklynu. No, symulator Brooklynu i na razie żeśmy chyba 10 ludzi widzieli, tak.
No. Łącznie z bandytami. Ten pies to niemiecki szpieg. A my tu chyba nie walczymy z Niemcami. O, tu zaraz coś chyba... O! Jeszcze dwóch. Wow. Wow, trochę ich tu jest. O kurde, dostałem. O, panie. Obrywam fest. O kurde, to jakiś mocny ten fajwał. Ło, panie! Ja tu zaraz kipnę. Muszę się wyleczyć. W ogóle, moi drodzy, warto zauważyć, że nie ma regenerowalnego życia. Znaczy, są segmenty. Są 3 segmenty i wiadomo, jak nam śleci poniżej segmentu, to musimy już apteczkę użyć, a tak jak w ramach jednego segmentu nam O. spadnie zdrowie, to się regeneruje. Na tabie masz takie uderzenie. A, z kolby, Dobrze. faktycznie. Dobra. Co tu mamy? Czy coś... tu- A ty coś masz tu- mało HP z tego co widzę, to weź się ulecz. Czekaj, użyję skilla. Okej. Był ten skill? Ej, wrogi są nad nami, pa. A, no bo użyłem tych. Aha, że widać tego tych. E całego. Cheat. No. Cheat. Cheaty mam. Cheat engine. Cheaty. Kupiłem sobie cheaty do tego. O, tu mamy skrzyneczkę fajną. Dobra. Explosive bullet. O, to ciekawie brzmi. Aha, ktoś już to opędzlował, to ja już nie mogę. Serio? Poważnie? Tak. O, to niedobrze. To Czy będziemy posiadanie wiedzieć, dwóch co to monitorów obciąża kartę? Znaczy bardzo minimalnie. Niezauważalnie. Nie zauważycie nawet różnicy w działaniu gier prawdopodobnie. Ja nie Intela zauważyłem. znalazłeś? Telefon jakiś Intel. Jakiś No, taki to jest ten. spoko. No podobno Informacje za to jakieś. dostajesz jakiś tam ten. Chodź idziemy do tego niebieskiego Dobra, dobra. no jesteśmy blisko. O, Warning. co to jest? Contaminated supplies detected. Co to jest? Warning. Now entering a Co tu contaminated się dzieje? area. Widzisz to? Boot scanner setup. Alert. Aha. Contamination scan initiated. LOL? Find activate teraz? scanner virus. Jakiś czas tam odliczało. Dalej odlicza. No, co tu się dzieje? Musimy jakieś... Find an active virus scanner, aha. No dobra, Okej. tylko No to gdzie my ja- to mamy znaleźć? Lockpick. No co, poważnie. Wejdę do góry. Dobra, dobra. W haźliku nic nie ma, jakby co? Czy w szafie to może być schowane? W szafie znalazłem czapkę. Jak w H1. Ja w szafie cargo jacket. Aha, ja nie mogę lockpikować, także Też bini. No ja też nie mam raczej lockpicka, średnio nic. najeżdża. O, tu coś mam. Mm, mm, mm. Guard mask, o kurde, co to jest? Mamy 5 minut jeszcze. Ale w ogóle ja nie wiem. Aha, dobra. A mamy odpal pole. ten swój skill. Do góry. Musimy chyba iść do góry. Chyba Aha. jeszcze do góry musimy iść. O, chyba coś tutaj. O, proszę, co to jest? Chyba to. No. To odpalej. Alert. Jest, dobra, 2 na 3 jest, jeszcze jeden. Jeszcze Aha, bo tamten pierwszy to był pierwszy, dobra. Teraz jeden. czaiłem. Jeszcze jeden, tak? Jeszcze jeden ja. To może być u góry. W ogóle nie wiem, czy to jest jakiś pobok, czy to jest główne zadanie? Chyba poboczne mi się wydaje. No, ale postaramy masz? się. Plecak znalazłem z wodą sodową. Ładnie. Jeszcze wyżej trzeba chyba iść. O, jest, dobra. Now leaving the Mamy. contaminated area. Pięknie! Objective complete. Contamination Aha! scan initiated. Teraz mamy upload virus data to cloud. Oje, pa jak to jest daleko. No ale może spróbujemy. To może nam się uda. To trzeba na szybkości lecieć. Pewnie zaraz wydupią jakieś tutaj wrogi. Tam chyba stoją zresztą już. Czekaj, zeskanuję. Ja, o kurde, pa. Wow. Dobra, ja ciulnę Ja granat. rzucam No dobra, to Czekaj, rzucaj. dobra, taki. Uwaga! No ciulej. Ej, jak ten granat się Zaczął do mnie rzuca? strzelać. Ej, ja tego granata nie umiem rzucić. On go tylko wybrał. A tak się rzuca, no dobra. Ej, elegancko. 10 expa. Przyekspione, załatwione.
Dobra, wysyłamy dane. Contamination scan No i complete. zrobione. Data O. uploaded to ładnie. JTF servers. No i o, dostaliśmy kredycy, No proszę. expa, Dużo. medical wing supplies. No i dobra. W ogóle Okej, to no jest teraz dobra chyba gra możemy zejść na dół. w tym momencie dla ludzi, którym na święta brakowało świątecznego klimatu. Bo tutaj tak śnieżek pruszy O sobie. kurde! Ale mamy tutaj jakąś fajną broń. Ciekawe, czy Coś mi się do mnie wydaje. coś zostanie teraz w ogóle. Musi. Ja mam bodyguard mask i tłumik. O proszę. Czekaj, ja sobie to zobaczę Niebieską? wszystko w inventory. Ja dostałem jakąś broń niebieską. A jakbym sobie to chciał na przykład... Czekaj. Jak to się modyfikuje? Mod. Aha! No nieźle. Także jest tutaj opcji... No to jest rozbudowana gra. No Dość jest. mocno. Dość mocno. Można tłumik sobie zamontować. Equip. Dobra. Spoko. Tutaj sobie możemy zobaczyć nasze staty. Pouches. Oje, crafting sources. Tu nawet craftować można. Oj ja, Kurde. to tu fajnie będzie, nie? Do robienia. Appearance. Aha, bo tu ubrania możemy sobie zmieniać. Simple jacket. Ja też właśnie tak O, chcę się jeansy. poubierać tu trochę. Shirt. Long Shirt. sleeve shirt. Nie no, fajne. Spoko. Tylko żeby nie było Higher level. No, przerostu super. formy nad treścią w pewnym momencie. No, zgodzę się. Czekaj, ja sobie tutaj zobaczę armor. A nie, mam tylko Okej. taki level 3. Bodyguard mask. Aha, to mam ubraną. Dobra. A gdzie ona niby jest ta maska ubrana, jak nic nie mam? Equip. Nie no, mam niby ją ubraną. Pomimo, że na pysku nic nie mam w ogóle. Aha, tu sobie wezmę. A tu też mam ubrane. Broń jest masakrycznie, tego dużo, nie? Różnych. No dużo opcji. Dużo różnych Dużo. opcji. Zgadza się. Dobra. Cisnemy Jesteś dalej? gotowy? Tak, No tak, tak. Ja tylko tutaj, daj mi sekundeczkę, ja tylko sobie z EQP zrobię takie coś. Już tylko sprawdzę tu jedną rzecz, mianowicie, czy tu się da. Okej, dobra. No, Mamy następcę H1. No to nie idzie w ogóle porównać. Jak jesteś w gazie, to automatycznie maskę ubiera. Tu chyba możemy Aha! zejść, No spoko, dobra. To już wiemy. W takim razie. O co ho? co? Ciekawe, czy tędy dało się też po prostu wejść na ten dach. Pewnie tak. A, nie. A faktycznie, raczej nie. Ej, A No ze... co? nie idzie zejść? Tak się da. Aha. Wow. No nie powiem... Trochę głupio, nie? Trochę głupio. To jest Dobra, maska więc, BH co Polska, my tu tak. teraz mamy do zrobienia w takim razie? Mamy dwa encountery, jeden jest taki dość odległy, jeden taki... Możemy zrobić tego bardziej na prawo, czy tego tak w rogu, że tak powiem? Prawie na południe. Nie wiem, rzucaj monetą. No nie wiem, No do to byle lecimy. jakiego. Dobra, I tak to będziemy lecimy robić do oba. tego. Okej, no to lecimy do tego. To lecimy w takim wypadku. Ciekawe w ogóle, czy będą jakieś może pojazdy potem, czy coś? Ja zobacz, a tu są jakieś takie ikony. Co to jest? Jakie ikony? Do wzięcia. Aha, Możesz to skrzynka. weź sobie. Co tu mam? Rękawiczki znalazłem. Zajebiście. Tutaj, tu też kurde jakieś są tam. Jakieś W ogóle na patrzę, którym się boxy. te skille odpala? Na E. Na E? Aha, Tak? to ja na E mam jakieś... Kurde, ja nie wiem co to jest, mam taką... Ej, jakby- Zobacz, co tu się dzieje. jakiś pistolet. Gdzie ty wlazłeś? Do domu. Do mieszkania, hopie, i mogę Aha. otwierać normalnie drzwi. Co tu się dzieje? Patrz, weź sobie to obczaj. Hopie. Zobacz, Hopie, możesz hop na normalnie hopie. wbić do Patrz co tu się dzieje, patrz co tu jest. Survival guide. Co to Co jest? tutaj mamy? Canned food. Ale jak ty zbierasz, to chyba ja też dostaję. Tak, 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 na pewno. Aha, tu w prawym górnym rogu się wyświetlają punkty do levela, do następnego tego. O, woda, no nieźle. Ej, zajebiście, podoba mi się, kurde, super.
Można po mieszkaniach sobie śmigać. No na razie wygląda bardzo obiecująco. No, do góry się nie da iść. Tutaj nie ma otwarcia, no to lecimy. To lecimy. Nie no, fajnie, fajnie. Jak byłem nastawiony negatywnie mocno, to na razie jestem tak, no spoko wygląda. Zobaczymy co będzie dalej. Idziemy tędy. A, ja nie w Ale tą stronę w ogóle graficznie pobiegłem. prezentuje się dobrze. Xixtus, tutaj jest klasy sobie... Ja to już pokazywałem, ale za moment to jeszcze raz pokażę. Tutaj jest coś takiego jak Abilities. I tutaj na przykład masz Medical, Tech i Security. I w to sobie rozwijasz, w jakie tam chcesz iść, nie? No. Czekaj sekundkę. Ten cover system bardzo spoko. No, cover system mi się podoba. Taki dobry, łatwy do używania. O, tu hop z psym łazi. Dobra, no to lecimy w takim razie tędy. Tu jakieś strzałki mi powyświetlało. A nie, bo to jest namalowane na drodze. No w ogóle teren, no obszar gry jest duży, nie? No jest mega Jest duży, bardzo duży. naprawdę. Na razie tutaj, co się rzuca w oczy, że nie ma wrogów za wiele. No na razie tylko jest właśnie bieganie z miejsca na miejsce. Coś słychać. Taki, trochę taki symulator biegania następny. Tylko, że tym razem nie w lesie, tylko w mieście. No dokładnie. Ludzie jakieś nadupcone łażą. I tak to się żyje na tej wsi. Ty pamiętaj, MD, że masz jeden segment życia. No właśnie widzę. Na się V leczę, jest nie? chyba No, apteczka. O. No entry. To tam nie można. O, co tu jest? Agent. O, jakiś agent coś tam. Co tu się dzieje? Michel Trudeau. Co to jest? Agent Co to trace będzie? found. Aha. Dziwne. Dobra, ale już jesteśmy blisko tutaj tego, więc spoko. Ta beta waży 26 giga. Jakby ktoś sobie chciał pobrać jeszcze. No, trochę waży. Coś tutaj jest. O, Aha, bo my teraz jakieś są A, ślady musimy- agenta i on no. pewnie do tego gulika wlazł, jak znam życie. No, chyba tak. To co, włazimy. no kurde, To jest lekko. agent Tadeusz Norek chyba. Tadeusz Norek. On do się kryje w guliku guliku, to musi być on. Ever. Ej, no nie wiedziałem, że kurde będziemy tutaj po kanałach jeszcze chodzić, nie? No, A jak zaskoczenie. wejdziemy, to będzie akurat Karol Krawczyk przejeżdżał i nam rzuci tak kanapkę. Jak w intrze Miodowych Lat. putting out our fire spans so that we can start them. We can't let them get in the way of the job. Musimy zrestartować pompę wodną. Aha, już jest wykrzyknik, już się pojawił. Czekaj, co to jest? To jest ten Michael Trudeau. A, czyli on gdzieś tutaj musi być, w tym guliku. O, pieronie! Tu jest hop z miotaczem ognia. Czekaj. Uważaj, uważaj. O, co? Jak Nie! Hopie, hopie! Coś to zrobił. nacisnąłem, przypadkowo. Dobra, ale chyba... Jeszcze, z lewej, z lewej. leży. No ci powiem- dajcie. Żeś to zrobił idealnie. Dobra, robię Dobra, pompę. a nie idzie. Warning. Water pressure at critical levels. O kurde, i biegną na nas. Ło! Ha! Co tu się stało? Bo oni mają miotacze i im wiesz. I wybuchają. Te butle. Na X masz tego, autochodzenie. A, rzeczywiście, no spoko. Suppressor. Water pressure at critical levels. A, tam nie idzie wleźć. O, góra, góra, góra! Łe, ej, tu jest hop obok mnie! Jo, to Na dupsa. górze jest. Muszę loadnąć. Umarł? Drugi. Tutaj ich jest. Chyba padli. Dobra. Aha, Ja wejdę tam na restore the górę. water pressure mamy...
Półtorej minuty. To gdzie to jest? Gdzie my to tutaj. wejść? Aha. Tu? Mhm. Dobra, no to jedziesz. No i pyk. Defend the water Mamy pump jakąś broń. until pressure is... Aha, ale musimy, jest O, tam... kolejni lecą. O. Całe ciśnienie musimy przywrócić. Ten w ogóle jakiś starczą. Dobra. Ja tu full auto Hostile strzelam. forces approaching. A jeszcze idą. Teraz zaś ten na dole trzeba zrobić? Nie, on już jest zrobiony. Z góry? Aha, my musimy bronić. A, defend, faktycznie, dobra. To bronimy. Na dole. Jeszcze chwila. Warning. Water pressure at Aha, critical tutaj levels. teraz następny. O, tu trochę Przekręcić. medkitów wziąłem. Nie, chyba jeszcze musimy... Teraz, no tu przekręciłem i teraz pewnie wrogi zaraz No, przyjdą. tak, no. A, idą. Zgodnie z oczekiwaniem. Teraz mniej naboi. No, fakt faktem. Warning. Hostile forces approaching. Dobra. Ładnie. Attention. No i poszło. wszystko. Water pressure stabilizing. Ja sobie No tu i- ammo pozbieram. Water pressure O restored co to normal. chodzi? No hostile activity detected. Trochę tu tego mam, nie powiem, do pozbierania. O, czat mnie poprawia, że się mówi wrogowie, a nie wrogi. To po śląsku było. No właśnie. No. Także tego. Dobra, ja tutaj w ogóle w tym momencie sobie zakończę pierwszy odcinek z tej bety, żeby to nie trwało 5 godzin. No właśnie. No, Także kto jest to dotrwał dobry do tego moment. momentu, a myślę, że ktoś dotrwał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę i widzimy się na następnym odcinku. Pyk. Tak jest.